Khai le guai, i dam kim tek hiam o? Kumkikna Lamen Innkuan cih laibu siksan in ah Khristian Innkuan part 2 na gen nuam hi hang. A masa in ah bang gen ding hiam cih leh a siangtho omzia bawl ding ci. Tate in ah a siangtho omzia a neih theih nading un ah amau pumpi mahmah a kizahtak theih nading hilh ding kisam hi. Amau pumpi zahtak le uh a pumpi uh hong bawl si ngam lo ding a, hong simmawh ngam lo ding uh hi. Tua ahih manin ah amau pumpi mahmah a kizahtak theih nadingin i hilh ding kisam hi. A nihna ah Pasian tungah thuman ding. Pasian tungah thuman masa limlim photphot ding. Mi tungah bel kithuman thei mah a, hiang tua i thumanna pen a hoih lo lam zong hi kha thei. Tua ahih manin ah Pasian tungah thuman limlim photphot ding tua kisam masa hi. Tua ciangin ah innkuan thukhunte tungah thuman ding. Innkuan sungah thukhun zia nei tek hi hang. Nuntak zia ding nei tek hi hang. Lup hun, thawh hun, an nek hun, kisil hun, ci-a kipan hun tampi tak thukhun nei hi hang. Tuate pen zahtak ding kisam hi. Tuate tungah thuman ding kisam hi. Tuate tungah i thuman theih nading bang kisam leuleu hiam cih leh Pasian thupiakte thupi bawl kul hi. Pasian thupiakte a thupi sim lo mi khat in pen tua leitunga i thukhun maimaite thupi sim het lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian thupiakte a thupi sim theih nadingin ah i tate pattah kul a, tua hi leh leitunga i thukhun, innkuan thukhunte tungah hong thuman thei ding uh hi ci-in ah gen nuam hang. Pasian in ah leitung pen vantung innkuan limla ahih mah bangin ah na innkuanpihte pen vantung innkuanpih bangin ngaihsun inla bawl in ci hi. Na zi pen vantung innkuan hi. Nang zong, na pasal zong vantung innkuan hi teh. Na tate zong vantung innkuanpihte hi. Tua mangngilh hi kei inla, vantung innkuanpihte na hopih bangin, vantung innkuanpihte na bawl bangin bawl lecin, tua hi leh innkuan sungah a siangtho omzia hong om ding hi ci-in ah gen nuam hang. A nihna ah inn sungah khuavak le nopna omsak ding. Inn sungah khuavak le nopna om theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh Honpa lungsim inn sungah a tan ngiat kul hi. Tua Honpa lungsim i cihte bang hiam cih leh lungduaina, cihtakna, itna, kiniamkhiatna, migitna, thunemna cihte a kipan maitaina cihte ciang dong kisam to hi. Mi pawlkhatte a pualamah thunem, a pualamah migi, a pualamah maitai kei napi-in ah inn sungah maitai het lo-in ah om geugau den kei thei mawk hi. Tua bangte pen hi thei lo a, inn sung panin a kipan masa ding a, tua ciangin a pualamah a taktak kineihkhiatna a pha lo om pan ding hi. A pualamah tua cihte pen a kineih pak uh hi lel a, a taktakin ah inn sungah kipan masa ding hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah inn pen pilna le itna tawh kipattah ding a, sik ciang kivik lo ding hi ci hi. Hih lai mun khatah sik ciang a cih i phawk ding khatah bang om hiam cih leh, sik ciang cih leh ciangduai cih kibang lo hi. Lai Siangtho in ciangduai pen a kisap hun a zat dingin ah phal hi. Ahi zongin sik ciang phal lo hi. Sik ciang in ah bang hiam cih leh ngongtatna, tate tungah ngongtatna, inn sungah gamtatna a cihna hi a, tua bang tawh inn sung i uk hang ki-uk zo lo a, pilna le itna bekin ah inn sung uk zo hi. Itna tawh a kihilh tate in ah thumang nuam zaw deuh pah hamtang hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua hi a, tua banah bang om hiam cih leh tate pen a hih theih sunsun uh om leh pahtawi ding kisam hi. A hih theih sunsunte uh awlmawhpih lo, bem a theih uh pen awlmawhsak lo cih bang hi lo ding a, aw, hih sangin a bem zaw in ah hong at o siam tak ci, A at thei uh leh a lai sai siam tak ci, B hong at thei lai o ci-in ah pattahna le thapiakna neih ding kisam hi. Hih lai mun sanah phatna, pumphatna cih leh pahtawina cih kibang lo hi. Pumphat i cih tak ciangin ah siam lopi, pil lopi, phat gawp pong mawk in ah, siam mah ci awlmawh lo, siam lua teh ci pong mawk sak in ah thuhilhna nei lo, thapiakna nei lo. Tua pen pumphat kici a, tua pen zat ding hi ngei vet lo hi. Tua ahih manin ah pahtawina i cih leh pumphatna kibang lo hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua banah tate pen tai ding le puahphat ding bek hi lo a, dena i gensa mah bangin ah phat ding, pahtawi ding, phatna man hi ding, tua banah thapiakna nei ding. Tua ciang khuavak a piangsak kammalte, lametna a piangsak kammalte tate tungah piak ding hi ci-in ah gen nuam hang. Mi pawlkhatte mite tate tungah kamsiam duaiduai, mite tate bawl tak cianga lim bawl thei napi-in ah ama ta cianga hih gamgam thei zel hi, tua bang hoih lo hi. Tua pen i tate nong na mu gige in ah, i tate na, mite tungah thusiam tak e, kei tungah tua la ci lo ci-in ah i tate nong na ciamteh gige hi ci-in ah i phawk ding khat gen nuam hang. Tua hi a, vantung pana hong pai pilna in ah inn sung uk zo bek hi. Vantung pana hong pai pilna i cih in ah a siangtho, kilemna a omsak, migitna, kilem baihna a omsak, hehpihna a omsak, gah hoih gah a nei. Tua ciang guptuam paihtuam a nei lo itna pilna hi a, tua banah kineihkhemna a om lo pilna ahi hi. I theih lohte thei nai kei ngei bawi, hong kal lai ni ngei, siate hong dong ni ngei ci-a kipan a thei lo pipi a thei kineih a, zuaupi gen ding hi lo a, i theih lohte thei lo ci-in ah kineihkhem het lo in ah i gen ding hi a, i siam lohte siam keng kei, kivak nam hi kei ci-in ah i gen ding hi. Tua bangin ah i gen kei leh a gol uh ciang thei veve ding uh a, tua ciangin ah hong neu muh ding uh hi ci-in ah a nihna khum nuam hang. A thumna ah itna khau tawh innkuan khih ding hi a, innkuan kikhihna pen leitungah a nai penpen kikhihna, kizopna le a nel penpen, a duai penpen le a siangtho pen kikhihna hi. Tua ahih manin ah innkuan kikhihna pen itna tawh i khih kei leh tua a siangtho penpen, tua a nai penpen, tua a nel a duai penpen kizopna pen kitat kha thei, kiphu kha thei ahih manin ah tua pen itna tawh i henkhop a kul ahi hi. Tua banah pasal zi i neih ding ciangin ah i sep ding, zi nei khin leng, innkuan ding leng, bangteng sem ding a, bangteng phukha ding a cih theisa le Pasian zahtaksa in ah zi neih ding, pasal neih ding kisam hi. Tua hi kei leh tua thei lopi in ah a kitengte pen tua innkuan in thupha ngah lo a, tua theisa in a kitengte ahih nak leh lah innkuan thupha kici a, innkuan thupha ngah suak ding uh hi ci-in ah gen nuam hang. Tua banah innsung pen itna om nading le vantung mite tenna ding hi. Vantung mite a teng nuam hiam? Ka gamtat ka kampau ah vantung mite in ah zaknop a sa diam, hong awi mah diam, hih inn sunga ka omzia ci-in ah lungngaisa in ah i gamtat nak leh vantung mite in ah hong awi ding a, innsung nuamsa in ah hong teng ding uh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Itna tawh Pasian kammal a kiluikhiatna mun hi ding hi. Pasian in ei innkuan a ding bang gen hiam tuni ci-in ah Pasian kammal a kiluikhiatna det mun hi ding hi ci-in ah a thumna khum nuam hang. A lina ah Khristianna in ah innkuan pen Khristian innkuan suaksak hi ci hi. Khrist a ten kei leh tua innkuan pen Khristian innkuan kici thei ngei lo hi. Tua ahih manin ah Khrist a ten theih nadingin ah neutung le khangno lai-a kipan hoih taka kembitna kisam hi. Tua banga a kikembit naupangte in ah leitung nu le pate le vantung zuapa hong it thei pah uh hi ci-in ah kiciamteh hi. Khangnote a neu lai mah in ah tua kembitna a ngah ding uh kisam hi. Ahi zong tua kembitna pen koi panin ah kingah thei hiam cih leh Pasian itna siangtho bek in ah hong kembit thei hi ci-in ah i phawk ding kisam a. Tua hi a Khristian innkuan sungah i sep masak ding khat om in, tua pen bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh mimal kidimna i ngah ding kisam hi. Kha Siangtho tawh pa zong kidim ding a, nu zong kidim ding a, u zong kidim ding a, nau zong kidim ding hi. Tua pen i sep masak penpen ding hi ci-in ah tuni in ah hih teng gen nuam hang. A tawp dong nong etsak man un lungdam, mailam ah zong tha hong pia lai un ci-in hong thum nuam lai hi. Lungdam.